Dobry dzień, szczęść Boże. Witam we Wertheim. Dzisiaj sobie przyjechałem na taką miejscowość, tutaj Wertheim. W górach, piękne góry są takie, a takie wysepki tutaj. Jest ich około 80 km od mojej chałupy. Tu też rosną winogrona, także tu jest jakby winnice są. No i co tu jest fajne? Teraz czytam, że tu jest taka rzeka właśnie Tauber. Ona wpływa do Menu, dlatego jest to ważne miejsce. No i tu można sobie obejrzeć, jak tutaj się właśnie jeździ na Taubertal, czyli to jest w dolinie rzeki Tauber. Jest zjazd z miejscowości Rotenburg ob der Tauber. To jest właśnie taka miejscowość, bardzo często jest pokazywana. I jest pisane tak, że tutaj jest 400 metrów Abstieg, a 129 metrów jest Aufstieg, czyli do górki się jedzie, odległość 103 km. No tego dzisiaj nie będę robił, ale obejrzyjcie sobie. To tutaj Burg Wertheim. No i on tak jest napisane, że w XIII wieku powstał. Jest właśnie symbolem miasta Wertheim. No i jest na tak zwanym miłej Liebliche Traubental, czyli że miła dolina Tauba. No i tu też widzimy, że jest Baden-Württemberg, tak jak dodałem, Ministerstwo do spraw transportu, ruchu. No tu też jest jeszcze Radkultur, czyli kultura jeżdżenia na rowerze. No i żeby tak nie było całkiem za łatwo, no to mamy też Romantische Straße, 500 km od Menu do Alp. Tu mamy Wertheim, zaczyna się od Würzburga, leci i kończy się Füssen, Schwangau, to jest tamka, jest ten zamek taki, co znamy z Disneya, to jest właśnie to, nie? Schwangau. No to też nie jest tak prosto, no to jest bardzo fajnie to opisane, zielone płasko, lekkie wzniesienie, spadki wysokie. Widać, że tylko tu kawałeczki są takie trochę bardziej, no ale tam już są góry, nie? No to nie ma co tu w ogóle dyskutować. No i tu jest jeszcze raz jest pokazane właśnie ten Traubental. I teraz tak, tu mamy ten Rotenburg ob der Tauber. I teraz trzeba by tak jechać, to jest to 100 km, trzeba by tu jechać i lądujemy w Wertheim. No, także. A teraz naturalnie człowiek by się chciał dostać do Starego Miasta. No to już wiemy kaj, na lewo. A później pojedziemy na Freudenberg, Miltenberg, nie? Czyli tam na Miltenberg to mam te 35 km tamta strona, to wzdłuż Menu na dół. No to nieźle, nie? No i tak w ogóle co tu jeszcze fajnego będzie? No tu jest taki Burg Wertheim, Glasmuseum, Grafschaftsmuseum, czyli Muzeum Hrabstwa, Schlösschen im Hofgarten, Stiftskirche. No i jest parę z tych zabytków, także zaraz będziemy oglądać, zobaczymy co tam z tego wyjdzie. Ja na razie